Assalamualaikum, di Dapur Bunda Santi lagi. Empat resep kue kering isian toples untuk hari raya. Bahan-bahan sudah tertulis di masing-masing video. Nonton sampai habis ya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Juga jangan skip iklan. Semoga resepnya bermanfaat. Terima kasih.